se geschwënn am roude Kleed mam wäisse Bak. Jo, de Kleeschen kënnt lo an d'Land. Hie mécht si eng Lëscht, dat kuckt se gutt no, dat Kand kritt eng Popp, dat do kritt eng Rutt. Jo, de Kleeschen kënnt lo an d'Land. Wéi kënnt e Keespeter Musikant, dee wollt Mathematiksproff ginn, zur Musek? Jo, Musek war ëmmer mäin Häerzenswonsch. Mathésproff, dat war eng Saach vun zwee Joer, wou ech mech net getraut hu Musek ze maachen. An dono hunn ech dat mech einfach entscheet, mech lancéiert. Ech hu geduecht, nee, et huet kee Wäert elo eppes ze maachen, wou s de net sécher bass. Maach dat, wat s de gär méchs. Wann et klappt, klappt et, wann net, da kanns de ëmmer nach dat anert maachen. An voilà, ech hat Chance, et huet geklappt an et mécht mer och elo nach Freed an ech bereien et net eng Sekonn. also et ass fir mech engersäits eng Éier, bei mir doheem kënnen esou eppes, esou Concert ze maachen. Et ass flott, bekannte Gesiichter, déi ee vläicht 10 Joer net méi gesinn huet, erëmzegesinn. An nee, dat ass wierklech e flott Gespill. En Heemspill, sees de? Jo an nee. Op der aner Säit, bon, dat ass sinn ech perséinlech, ech maache mer dann extra Drock, ech wëll extra schéi spillen, wat ee vläicht déi éischt Hallschent e bësse gemierkt huet. Mee dono hat ech mech och e bëssen opgelockert an da war et just nach Freed, fir hei kënnen ze spillen. Dach, an déi flott renovéiert Kierch, dat ass e Genoss. Ech mengen, et muss ee wierklech soen, déi Kierch ass, dat huet eppes, déi ass nei gemeet, si ass ganz nei, frësch. Du bass ee vun den éischten, déi hei spillt, et ass der net vill, déi hei gespillt hunn. Et ass anscheinend eng ganz gutt Akustik, dat kënne mir selwer net beurteelen. Wéi ass dat als professionelle Museker? Et ass eng flott Akustik, bon, wéi all Kierch, et haalt e bëssen do, wat duerchaus heiansdo och hëlleft, wann et e bësse méi schwéier gëtt. Nee, et ass eng flott Akustik, d'Uergel ass och flott, et ass eng, eng, mäi Kolleeg hat gesot, eng, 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 Eng fein eeler Damm, dat heescht, dass dass, wat net ofwäertend gemengt ass, dass eng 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 flott Uergel, déi duuss kléngt an e schéine Klang gëtt. An jo, d'Kierch, bon, et ware vill Leit do, 100 Leit bal, dat ass flott. 200 wär d'Akustik vläicht nach e bësse méi perfekt gewiescht, mee dach, dat ass scho flott hei ze spillen, dach, eng flott Akustik. Also d'Zil ass dës Joer wirklich schön erreicht ginn. Mir haten ganz vill Participanten, 224 Leit hatten sich gemeldet fir zu trippelen, a zu iessen natürlich. Und drénken. A drénken natürlich, ja, drénken, ne? Dat bréngt dann nicht, ne? 224 plus ganz vill Hellefer, gehollef hunn auch Employéen von der Regie, eleng hätte mer dat net gepackt. D'Wierder huet matgemaach, et war net zu waarm, net zu kal, richtig fir zu trippelen. An wenn een eppes bezuelt fir sou eng Tour, mir berechnen den Preis vun der ganzen Tour, also déi Leit an den Etappen kréien, et sinn 6 Etappen am Ganzen, déi maachen zesummen e Menü, si kréien ein ganzes Menü und déi maachen Gedrenks derbei, kënnt awer Suen zesummen, auch schon doduerch, dass déi Leit vielleicht e Patt méi trinken, sollen sie och, an da entsteht ein Benefice. Und bei den Präparationsversammlungen, dat war mat den Veräiner ganz kloer, dat gétt fir einen guten Zweck gemacht. Und un wien soll déi Suen, also den Reinerlös, gespendet ginn, dat war och ziemlich kloer, opgrund von der trauriger Aktualität, lescht Joer, dest Joer virun. Dat war kloer, dat musst fir déi Flüchtlingshëllef sinn, dat heescht iwwer Caritas. Und ech hoffen, dass si op déi Weis och e bisschen hellefen den Leit, déi kee Promenade gourmande maachen, déi sinn unterwegs a landen hei oder soss wou, deenen e bisschen den Zu hellefen dat Trauma zu überwannen. Also mat diesem Don op alle Fall en Merci an Caritas fir den Asatz. Mir hunn dat schön hei, déi Leit hunn et net sou schéin und vielleicht hellefen mer op déi Weis. Und Iech alleguer Merci, dass Dir hei sidd und dass Dir sou gutt geschafft hutt. Voilà. Ech wëll fir anzefänken e ganz grousse Merci soen. Merci, datt Der ëmmer erëm Iech engagéiert. An ech mengen, Dir hat dat gutt beschriwwen mat där Marche gourmande, datt et eppes ass, wou een net nëmmen dohënner geet, fir ze trëppelen a fir z'eessen an ze dranken, dat gehéiert derzou an dat, ouni dat wier et och net esou schéin, mee wou d'Lekt sech och konne begeenen. An dat ass, mengen ech, eppes, wat mer och mussen kucken, datt mer dat an eisen Ortschaften ëmmer erëm beienee kreien. Et kommen ëmmer vill Lekt op Lëtzebuerg. Mir schwätze elo vill van deene Flüchtlingen, déi kommen, mee wann een dat zënter elo 2.500 ungeféier, déi komme sënn. Mee wann ee bedenkt, datt all Joer 10.000 nei Lekt op Lëtzebuerg kommen, och déi 10.000, och wann dat keng Flüchtlinge sënn, a wann déi och kommen aus europäesche Länner, verstinn äis net ëmmer an han et schwéier och fir Kontakt heiansdo ze fannen, wëllen es och net ëmmer, wossen och net richteg wéi se sech sollen aleen. An dofir fannen ech esou Initiativen, just wéi déi Marche gourmande, awer eppes, wat iwwert de Spaass erausgeet, fir fir eppes ze organiséieren, mä wou ee wierklech och déi Lekt, déi bei eis sënn, awer och domatter kann. Deenen eng Méiglechkeet ginn, een deen anere kennenzeléieren, hir Gemeng, an där se liewen, kennenzeléieren, wat jo eppes ass, wat awer flott an interessant ass. An dofir, dofir e ganze grouse Merci a selbstverständlech och fir déi Suen, déi mer well iwwerwise kricht han. 2.500 Euro, esou vill Suen, an déi leien net op der Strooss. Well soss géife mer eis méi dacks brécken an s'oprafen. Mee dofir hat Dir vill musste schaffen. A wéi gesot, op där anerer Säit konne mir se gutt gebrauchen. Mee eng aner, wat mer han, dat ass, dat nenne mer den Accueil arabophone. Do kommen si, an ech wor ganz erstaunt, wéi ech se do gesinn han, mat esou engem Heft, an do schreiwe se dann an, wéi dann zu Lëtzebuerg mir ënnerenee mateneen ëmginn. An do kreien se gesot, wann Dir Kanner hat, déi an d'Schull ginn, an Äert Meedche geet bei e Schullmeester, da geet Äert Meedche bei e Schullmeester, an Äre Jung geet bei eng Léierin. An déi geet bei den Dokter, an dat ass e Mann oder eng Fra, dat ass egal, dat ass esou. An ech mengen, déi Saachen, ech verlangen net, datt déi Leit musse Schwengefleesch iessen, wa se op Lëtzebuerg kommen, dat ass an der Rei, mee dat, wéi gesot, déi aner Saachen, esou wéi eisen Ëmgang ass, musse mir hinne soen, esou ass dat, Dir sëtt hei an Dir sëtt wëllkomm, Dir konnt Är Traditioune liewen, mee et gëtt eng Partie Versaachen, déi sinn hei aneschters an do musst Dir Iech dran adaptéieren. An ech mengen, wa mer dat fäerdeg kreien, da gär mer alleguerre ganz gutt mateneen enks. Mir hate bis hokt keng gréisser Schwierigkeeten nirgendwou, an se keng besserer wéi mir an se keng schlechterer wéi mir. Et ass genau d'selwecht. Also et sënn der derbäi bei hinnen, déi keng brav ass, a bei äis gëtt et där jo anscheinend och. Dofir soll een dat also alles net ze vill do iwwerdreiwen, wann eng Kéier iergendwou een eng Kéier derniewent geréckt. Dat gëtt et jo dann, wéi gesot, bei äis och. Mee dat, wat mer awer ënner anerem och wëlles han mat deene Suen, déi mer van Iech kricht han, dat ass och fir ze kucken, déi Lekt erëm opzebauen. Dat nenne mir Rebuilding. An een, dee sech bei äis ganz zënter Jore fräiwëllig a Benevol dorëmmer këmmert, ass de Georges Christen. Merci, ech wënschen Iech allegaeren, dat der och vill Freed hat bei deenen Saachen, déi der mateneen organiséiert, déi der fir Är Lekt organiséiert. An ech fannen ëmmer, dat wat een anere gëtt, dat krat een a grousser Mooss jo zrëck. An dofir Iech allegaere vill Freed bei Ären Aktivitéiten. Ech denken, datt mer eis vläicht dëst Joer net méi gesinn. Wënschen ech Iech schéi Feierdeeg mat Ärer Familljen an all Guddes a bis déi nächst Kéier. Merci villmools. Ech mengen, dee Message, deen Der do gitt hutt, ech hoffen, datt en iwwerall esou dorëmmer ukënnt, wat esou dorëmmer leeft hei zu Lëtzebuerg. Ech mengen, all déi Flüchtlingsproblematik, déi mer elo haten, déi mer nach hunn an déi mer an den nächste Jore wäerten hunn, well se geet net esou séier ewech, dat si Saachen, déi soll een ëmmer thematiséieren. Ech mengen, wann een driwwer schwätzt an de Leit erkläert, ëm wat datt et geet, sinn ëmmer méi Leit bereet, well et muss ee wierklech soen, ëmmer méi Leit bereet, deene Leit wierklech ze hëllefen, da fannen ech dat net méi wéi luewenswäert, datt Organisatiounen wéi Dir, Kommissiounen, Veräiner sech zesummendinn, egal wat organiséiert, kann eng Marche gourmande sinn, dat kann iergend e Fest sinn, a mir hunn der jo vill hei an der Gemeng, déi sech wierklech sozial engagéieren, dat soll ee mol ëmmer erëm betounen, dann ass et net méi wéi richtig, datt Dir een Dag vun Ärem Schaffen affert, fir deene Leit ze hëllefen. Mat deemem Scheck, deen d'Madame Jacobs elo kritt huet, symbolesch, déi Sue si schonn iwwerwisen, och wa mer do e bësse bäigeluet hu, Marie-Claire, dat ass net weider schlëmm, dat steet net zur Debatt. Ech mengen, dat gehéiert sech esou, datt als Gemeng och domat participéiers. Dat soll ausdrécken, datt d'Gemeng Kielen och an deem Don genre mat schafft, dat ass ganz kloer. Merci fir Är Engagement, Merci fir Äert wierklech onwahrscheinlecht Engagement, wat Der ëmmer un den Dag leet. Dat gesäit een Iech of, datt Der dat richteg lieft. Fuert virun esou, hoffentlech gitt der 150 Joer al, da kënne mer nach laang vun iech profitéieren. Villmools Merci. Stell der vir, mir hu Flüchtlinge gesinn. E ganzt Boot voll, bal 700 Stéck. Wou dann? Op der Päischtcroisière, matzen um Mier. Dobaussen ass eng Party, sot de Reilinger. Dat musse mer kucke goen. Also, de Fausti war guer net frou, wéi mer op eemol all fortgelaf sinn. Hien hat grad ugefaange mat. Ja, den Owend weise mer, oder mir net, awer déi Artisten weisen dat Stück vun Guy Rewenig, Supermänner, en Kabarettstück mat Christian Rausch als Schauspielerin, Gilles Seitz als Musiker, Saxophonist, Klarinettist. De Grond ass elo nach eng Kéier den Männertag. Mir feieren dat fir déi viert Kéier hei an der Gemeng. Dat ass nach kéng Traditioun. Frauentag feiere mer scho laang. Do hu mer geduet, iergendwann mal muss een auch eppes fir déi Männer, da sinn immerhin méi wéi 2.800 Männer an der Gemeng, déi auch eppes fir déi Gemeng liichten. Dat ass Männertagfeier. Mäi Glas ass scho bal hallef eidel, mee den Emil huet nach guer net ugefaange mat drénken. E schnoffelt esou hefteg um Wäin, datt seng Nueseflilleke rabbelen. Och déi aner Hären hunn eppes ewéi eng wéi eng Schnoffelattack. An da schmaachen se alleguer voller Andacht mat engem ganz spatze Mëndchen an den Emil seet, Aprikosen, Hieselter, Thymian. En aneren Här mengt, Réglisse, Peffermënz, Päerdsbier. So, wat erzielen déi do? So, si mir hei um Moart oder drénke mer Wäin? An, freet den Emil, wat sees du dann, Anita? Boah, 't ass Wäin, he? Wat da soss, he? Jo, nee, ech mengen d'Saveuren. Oh, boah, 't si Wäisaveuren, mäin Hues, gell? Den Emil schnoffelt nees a seet, Flieder, Heckerousen, Neelcheskäpp, mengs de net, Anita? So, wéi fënns du dat eraus, mäin Hues, he? Ech richen nëmme Wäin, he? Si je me campe dans un silence réprobateur. Mon canard n'est nullement impressionné. Si mon canard n'est nullement impressionné, il se lance dans un superbe monologue. Mee du muss dech konzentréieren, seet en. Alles, wat an engem, wat een an engem Wangert fënnt, dat ass herno och am Wäin. Dat ass de Mariage vun de Kraider mam Liquide, dat Mineralescht geet mat iwwer an d'Substanz vum Wäin, den Entourage vun der Rief verbënnt sech symbiotesch mat der Drauf. Ah sou. Ech mengen ech hu lo verstanen. Et muss een um Wäi schnoffelen an dann iergendeppes soen, well ween näischt seet, dat ass e Banaus an dee soll Cola saufen. Bon, da gëtt elo mol eppes gesot, he? Margréidecher, Kiselsteng, Muselsand. Déi Häre kucke mech ganz interesséiert a schnoffelen. Tatsächlech, Margréidecher, tja, Kiselsteng, mais oui, Muselsand, he? Ho, so, lo sinn ech scho bal eng Expertin. Bon, da fuere mer mol duer, he? Wat hu mer dann nach alles am Bongert? Mirabellen, Pampelmousse, Quidden. Oh oui, soen déi Hären a schnoffelen erëm. Mirabelle Schmëll, jo, jo, pampelmusseg gehäerzt, jo, jo, an, an e liichte Parfum vun der Quitte, jo, jo. Déi gleewe mär alles. Boah, da strappe mer lo mol nach weider duerch de Goart, ha? Kürbis, Quetschen, Knuewelek. Parfaitement! ruffen déi Hären. Wat hu mer da lo am Glas? Hm, dat do ass méi e kräftege Cru. Dee kraazt e bëssen an der Guergel. Neelchesbiere, Paprika, Vullekack. Anita! seet den Emil, iwwerdreif awer lo net. So, hues du schonn eng Pechen? Wëlls du eis hei blaméieren? Mä du hues dach gesot, alles wat een am Wangert fënnt, ass herno am Wäin, mäin Hues. Ja, also Hauptziel ass fir déi zu feieren, aber dofür ass den Owend auch gratis, geht von der Gemeng unterstützt. Mir verkaufen Brédercher a Gedränks an spenden dann den Benefice, den Reinerlös an eng Association caritative, wéi beim Frauentag, wéi bei den aneren Männertag. Und haut ass dat fir Médecins du Monde Luxembourg, und zwar fir e speziell Asaz fir Leit, déi kein medizinisch, kein. och zahnmedizinesch Versuergung hunn, déi op der Strooss leeën, kein RMG hunn. Déi Leit kréien gratis Betreiung, auch beim Zahndokter, eventuell bei URL, déi kréien déi Suen dann. Dat ass déi Spend vun deem Owend. Elo geet et duer. Geet duer? Et geet duer elo. Geet et duer? Duer geet et elo. Elo geet et awer duer. Geet elo richteg duer. Et ass scho laang duergaangen, mee elo geet et duer, dass et ëmmer nees duergeet. A wann et net schonn éiweg laang duergaange wär, giff et spéitstens elo duergoen, dass et ëmmer nees ee fir allemol duergeet, well et duergeet, dass et alle Joer ëmmer nees duergeet. Et geet elo irreversibel duer an definitiv. Ech soen et elo hei kloer an däitlech, Elo geet et duer! Et geet elo duer mat deem Duergoen! Duer geet et elo! Et geet elo himmelnondietschönamol duer! Elo geet et schwéier duer! Auf Deutsch, liebe Genossinnen und Genossen, jetzt geht es dar! Es geht jetzt dicke dar! Noch nie ist es so dicke dargegangen, wie es jetzt sehr dicke dargeht! En français, chers camarades, maintenant, ça va assez! Ça va très assez! Sou, elo geet et duer, elo gi mer een huelen.